the major prophet kum chacha on say me catch was say bomoden na hwe too much GH on say me kan ye nyene bone pa na kase ye pe wo wi ase ya asonden ti na Adam wo hu nyame ye no nyam no wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ne ade kat won na bomoden na be hwe too much GH be hwe na subscribe bomoden o be hwe pe na wa ye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne ma pe a wo pe ne ma papa a wo pe ahwe nyame hira na ura Adofono mema obibia akwaba ede ebatuma GHS so nyamisha musa abrani abrebra munya ebre eje eja etie eye ensem a yede ebesomo ewo Ghana wahala dwumedie yi so amamu nim se esi nkonya se dia na chese ye ba bebiebie ensem eni so ebusuafo na watwi mu eye video bi ekọ viral na chese Ghana fo dodo na esusu se eye reverend obofo ne nsem a wo kan wo de wonabo Kennedy Japan no ama enede the ababeto edwa ene se honorable ono so aba bonten aba be kasana na no ye wo de ema no no de na chese enkoyie kwakwakwakwa na eno amamato ensa ede afre me papa apostle ajeman prempe a other Bible Church of God 7 day a ewo eye kaswa tuba junction na ye ba betwetwe enkomo ede afa ensem se eye ne kwan so a eno no anasa abrantie no wo pese eye Kennedy wo fa na nibre emmesu ye ne so ebusuafo gibre ne yetwa ye ho abaye ba yedi nkomodi die no ebe hihye so sanso emamo akwaba ebiemu enkomodidi na ena yede eba be hihye so no se de edi kan eka no dada no apostle ena etemensa enifa so no apostle memo akwaba da ba edwumedi aso ya me de empombo ko de awurade adom ho ye pa edera na so ho tse na me adom nso me ho ye na so de ho sa ye fe ata atumpo oso ho aye fe sawo de da utu voice eja video bi ko social media wona bia ye wo reverend obofo ebo ye entrene say mpenifo bi a wo mo sorry a wo mo de wo mo platform aye ye ate wo mo edi bu nkofo mo fi no say wo be kana ono de ono so ene wo be face so physical and spiritual na no ena ama honorable Kennedy Japan wono so aba be so because na Ghana fo so say Kennedy ena wone no na ono so ba ye no nensem a wode ababetu edwane se de waka no saa nso no ne no ebekọ wo hwe se de ade yi koyi a eye ne kwan so anu yo akuya sikapa eja si udi na de em de pa ni sikabe bawati amen ishraso amen ishran ka urade se ne wo mi ehia se nensem a koso we sisi o manum ayedeja chia atiefo ne ahwefo nyina nso okay ne adwumayefo ani hira mu nyina sisi a de koswe mianko no me dwene ho a menti ase we ne dia dan se we ase awie no aben apono no okay what you ase okay urade kan say we ase no be ko wie ya ensem mere mu ya de beba nipa be ya hopefo sikapefo ahantanfo ahokyerefo boni ayefo okay o 2 Timothy 3 verse 1 down ana kasaso okay emu ne ewe so ti ase okay na asam na obusa me no sabe ayi ofreze osofo obofo se sa na friend obofo reverend obofo o ye sofo o ye nyame adwuma so ti ase okay aha ena ayi ensense bi aba na honorable Kennedy Japan so asom
Ise tu na sere ne abasa saa na ekọ. It is a pasum dwe ana say ye pediye. Papa no ni asem. Entokwa no hwe wo kai ayi wo yosofo a. Sofo. Eye Matthew chapter 5. Okay. Verse 11 and 12. Christo say enhyira ne mo se wo yamo no time na me dinti yo ka asamboni biara e de tom so. Na mumu woni nye na mo akatua eso so. Okay. Na saa na no de ye difo a omudi kan ni nyina. Enti abasa wo yo sofo na nkofo kan sem gu so a ma woni nye be happy. So ye papa so ye sofo boni o. Christo say ma woni nye. Okay. See di atro ne asamboni egu so ne sem bi e be kan fo o ya mo woni nye. Ensese o retaliation bibia retaliate what o retaliate bibi ana said the wo ye no boni bi na wo ya eni e boni de wo ya wo hu se boni na wo ye okay eni e kato so na se mpanifo se me emfa nto so de enyu so na nti sample na se wo ye boni no kura na se obi kan enipa no omo kan Kristo se ma oni nye enso soso se nipa na ye kankan ye be jai nti so na wo so na nye reverend go for ono de me ne nya adwene okay kamen ko dia no betie me apostle ajama prempedia ko ntwa so kra on so because say we bia o jira bia wo mu wo ewiase bibia okay onyankopon adom sa na me ka no okay won sa ka on na dan na obi ka ho asema o mo na ha na Kennedy nsusu a okan ye na ono susu ababaji a wono susu hu ne se wa Ghana fo hu ne se eye ono nti no susu abeso so se ne sa de waka no ne sa na one ne be kono no so hu ne so waka ne se one ne be efe so hu mfam ne honam fam na no nti Kennedy nsusu aba se one ne be efe so hu mfam ne honam fam de no no susu obekọ ne sa de ama no eno nsusu Kennedy no odi fo e wo ho ana se odi be me wo kan Japan so dia me se me kan se ho no the eti o person we sa no ebi a ohunu bibi wo no okay ana enti no se wo mpene so twema mentwe e di asem ene nam mitwei wo be come ho asem 20 times 100 times in fam ho because minima kuma mi se dia me ye no nyame adwuma na me ye okay so ene obi si onu ne betwe a man sonson yankopon pe so wo kai James 3 verse 12 to 15 nyansa bebi efiri wo nyansa efiri yankopon ne nyansa efiri wiase wo se ede man so twen ena eba so ede man so twen wo se bebi a man so twen ni tan wo no ho na sakasaka ewo so enti Kennedy Japan no dwumadi a wodi wo Ghana ha no emre mi ka kire o se me fo an so because obi a sebi okum nipa ne ya che no wa bokron ho nyansa kron ho ene epo bi ne ade ne ya che ene emra wasase so okay ene se nipa no se bra no ni di so ti ase ne se wonhuni ne bia nipa no sofo no waka nsem bi ato so ana se wo kan nsem bia na se wo se ene esunsun ne hunam fam nyina woni ne bedi a asomdwe ema okay asomdwe ema ena asofo no nso reverend obofo ebe ya wonya bibia on hwe asunye na dwuma okay na asofo se yedina sei o na wo ye sofo kura se ye nka ho asempa bia ye mu na fa nye hu okay so tiase en se basa okay na Luke chapter 6 verse 26 no we say Baba Jesus say se nipa nyina ka mo ho asempa munue so ne sa ngode ye difu atofo na edika emani nipa nka ho asempa
unya ne totro to unya ne sa okay ye nipa obia ye nipa ne yete asase so enfum so obia ho obia anya 100% perfect okay jana wo hwe ye said wa ba bonti an wa ba be kan say ya na wo obinim Kennedy bebeka no abeka Kennedy beka no abeka ene de ye ya asese wo no so no na nsem abaye deja nansi kwete ye na ya de na kwakoto eye afiase ayi ya belini entu mu hu ne say ye ntokwa bi na wo pe eye Kennedy eye obinim or Reverend Obofo mu hu ne say ye ntokwa bi ye de obinim mum ekọ prison ene ya belino ye de no court ene mbokodi na asem to order police station for a days be any ye bailey no enti wo obofo ensensem ya eba bontin ni video wo there Kennedy no won ne say obi nim kwana so abi no wona ma wo pese wo no so ye exposing na se eniema we nyina ekoso a ene medical ka kire say awie no na ben okay so man so training ni time ene ekoso wo sesi a Ghana brabo ene nipa nso no o se ye de no kre ye dwuma okay so ene asofo wo hwe se de wiase si kono a asofo politicians ene ma wiase aye de oh yes wonye nipa wadi kan akasa asembi ekwan ba nso no mo ma wiase aye de se asofo no bebre number 1 asofo okay koyo mu nam so ye adwuma no ebi no mu nam so ye adwuma no enye okay ebi kum nipa ye rituals kuma nantwie emu ahodo fa some tricks bi dane nipa adwene okay unze uba kaya titimire mu no ye ta mani Fred ye no ne ye obibi afre no ye si obi akwaji sikaduro sikaduro yeso papa we akoji sikaduro aprante man ni sikane sikaduro san sikaduro no and I want to say dini bi papa akofom kora nti ase sinkrofo aja ya na omu di free so bonsa mo ye clever Satan or you very clever your word big you see cunning we very cunning we nyakura enti we do mo free sikaduro mu abosom lai ho ene wo do ma be wura kristo mu okay if you say who say the time mu swa okay enti na ni abran enti say no wa polish ni boni na no di no adi aba kristo okay enti say ni nipa bebre eni mi say kristo ani ade nkwa onyankopon ena o hwe nipa obo bibia ono ni cha na akọ ahobeto okay enti bo so be wura ho eno na o de Yesu kan say adifo atufo bebrebe ba se chefo atufo bebrebe ba be da nipa bebre na che say wo be wuram ene wo de onam sa akwan no so wo da nipa ene wo twe hu ni sipa enti sikaduro no wo mo de akosofo diem okay wo mo de akọ asori tiem okay ama say asori no ya wo mo ye ni na e fa ye sikaduro so hu ye sikaduro enti ama wo mo da nipa ma nipa sei enti adwamamo ekoso asori mu kromo na ma adwamamo so koso papa na asofo no mo dwuma no okay wo ko sa nsori bia emfiri nyankopon a so wo bo hu se asori dem ho no yenka sofo no mo adwamamo so okay kromo so eni ewudi sam ne dabi say a prosperity so obedi ye nko a eni ye ka ho asem eni se bia yare bi hawo eni amane bi daw so eni se ho beton e wo hunam fam so ka wo se yare anka nya bone na emom kronosam ne adwamansam no tete asore no aye bonsam asore okay so ti ase asore no be ye bonsam asore ayi 2 Thessalonians 2:4 wo se Satan no ono ankasa abetena Nyankopon so dem e de no wo kire se oni Nyankopon di se asore nyina no dodo na bonsam no control okay woni se bonsam asore no abehye ne nsa ena nipa wadada nipa adwene because wo ko ne kyen o ma wo benya tumi bi ene ade bi afiri bonsam ho so eni no de akyam mebesere nyina enti wo nya wura so dem wa wadwene nyina asesa ye o spirit bi a wono ne de ne se o freedom
e de ma ne sika no aba so enti na make say eyi asofo no bebre ena ene ama wiase anye dene so enti se de ekoso no ese enyamosoma ye basa ena ayi asetrema ye den because bi o ti wiase o ye wiase ni o se ni mekwa sore mi huna mane o kwa sore dem ho a o ko wura ho nso a buoyi obi ye busumusumu ni o se masachera o kwa sore dem ho nso a from frying pan to fire so enti o de nyansa kromo se de second Peter no chapter 2 verse 1 to 3 o se di for to for no mo tete no mo avei church for to for so baba won ni nyansa kwan ani adade beda da nipa ama urade o maka no kura kwan no ho asembone no mu nam ani breso e de na ada be pe nipa ho mfa so enti wo mu bu nipa obu okra kwasore a ohiani obetrem saa wo nyahwe eti sofo ba kon ne kaase buro 20 30 enti wo ye sofo na wo ka wo dan a enya na nyese nye sofo nkanka atenema is very good we see dan e very good but remember no so no wo sika na wo nya no is too much sha mama ncha Acts chapter 2 verse 32 to 47 and Acts chapter 4 32 to 30 something and o kan kwa tete no church na ye nyame asafo no mbie ne Peter eni asomafo ne hweso na sika e ba asafo no ne sika ba asafo no Peter no nko anye antena so wo se wo mo ye wonsa ase ni adan tontone yeni yo no mo de etirade e be gu asomafo no na ase ne Peter ne asuafo no chichemu e ma members no se de hia obiara enti amani jeni aho se peba wo mu enti so for kwa wonya ade wasa wo chema no yes members no ebi ye hia fo pa ebi wo ye hia fo enti obi ni sika ba so mu nko a wa utum se wo sika de se wo firi Nyankopon ene nyame kopon na asoma wo de a e wo se wo ma asoro ma no sika ni bi ni obi ade ye adwuma ama so obi e ba asore a nani age nyame asafo na ye ne saa wo mu o Nyankopon asafo na ye ne saa no ebi na ono akwan no one man church sika bi bebe bia ono nkwan ne bia enti de o ye nyina no no hwehwe wiase agapade bebre saa no mo ye ba Nyankopon asore de me ka kire play mo atiase ye ne etiefo ni ahwefo muntie mi se na me asafo de a ese o hwema obi a wo bi nya bi me ka te sofo no bukra o sika buro ende billion wo sisi adan what to cars why in apade bebre obu on so wo ha da kwa bukra ne dan ta no so onye sika ntua adan na dwendwene onye dwuma pepe bia tini nyina ya sofo na so die se ombo yes sana Peter no ye mbenifo si di odi akire ohia di odi ka nante we go the Bible way Bible mu nsam ne hia number 2 mibo number 2 me can say or you politicians come politicians you can won say omo hwe o man yi yet na hwe de Ghana si aye wo ye akura bi ho no a nkora ati ayi enuase ne hwia de akura bi ho no a school dan ni nyina bubu ka kwan a da ho Ghana rose nye ensu a ebinum nom enye tieni yo mitieja Ghana so yo sika because yo sika resources so Nyankopon de ma ye ene ye sika you will go timber bauxite manganese diamond your bagire banche body everything bibia disika bebia no Nyankopon am ye bi even a to say nyame di gold as abere abe pie so ane di no se Ghana ye di hia ayi abai mu nipa bi wo ho no a minister wo di adwumadie bi hye ne nsasisi a se won ko yi wuro su bia wo office ka o chamie no no afafa nyina odi Ghana abro
Any timamfo, I must say, Nipa, you who money. Yeah, second Nipa, and the Jeremiah chapter 4, verse 22. I would rather say, my Jimmy, when you me, when your man quasia for, when you na or your bonnet and answer for. What's a motanka say, you see, a corruption quite. Corruption, no, a saying. Corruption. Corruption, no chrono. Woman almost say a more bomb, if Mufri can say, you be see corruption, no. Near moment, a cherry year up to date, that be a mukasa. Almost see corruption, ye be siano cra. I mean, every one. Yet, Messiano, show. One more there be a corruption, see, be siano. One more soon, eh? It is a mammy beer, ne buffet girl, fair, 1967, as I say. Oh, a barrel of a feather cocoa, come on. Oh, ya, or cough woman back. Or do if you shinty, or she was a pim. And one would definitely move. Hey, oh, we are no. Then you are a giant, a chromo for you now. A young woman, Mammy Sian Wosu. Na before back on so I about money here. Only a baby but to me, Cassa, a year, but not getting said anything. On your normal. What you say? Now, of a mamma, what was? Oh, where was he? Sabi, Cassidy. Oh, you see, or him, not Odo Baba, at Dadu Dry, Ako Damasi. Eh, what in the banner are you dying at the Akodasi? So did him, oh, baby. It's in the banner we have one day, and so on in the soon. Will soon shall be a pattern baby, I won't hear. Will soon one idea, one more idea, bro. One more so soon, I can say, one messiah, on by that year, I mean, one toy. And as I say, still, you won't try. So, if we are see the aircon, if we are see we in a bed. Okay, Eja, young fire some no embra every and it say, woman, you who say, yeah, I saw for any politicians, a count who be an ama or minor, yeah, I say no, and I say every no. Now say, yeah, share a reverend of both for the Canadians in here. Not just say, who be here, say Kennedy, will be JBM. Well, any point will fee a reverend above for said their M5 pinching be and banner. Yeah, and come some woman, yes, so bet you me. Okay. No, Marana, a war of man, and I say, Uncle Pommer, I say, Shama any day, or the year demand the crown. Okay. So the medical catcher say, 1 year, Canadian upon the oil any day, Miss Hannah, because say, or who is our Bocrono, or who is our Kuminipa, what do you say? Okay, so what Kuminipa, see a channel. Why you say, it's Yamradia, as a 7 unity. Okay. So, look at 1 Corinthians 15, verse 56. Was say, oh, oh, henny. Now, oh, any bonny, the bonny to me, any mara. Okay. The to me, bonny, any mara. Not just one jay is Obia, and ye and one jay. One day, that's a mramo, Okay. a mramo, and one fine yet, or in Casacasa. Above also soon in Casacasa. Okay. Woman, you ain't Casacasa. Now, a mrama or honor, and yet, Juma, a beer, or Casa above for 77, why you say. Okay. Indeed, I know above was the same year. And it's some rappers on number 5. No more shim. Okay. And I'm a boy, Sunny a custom. Now, where to my way, where do I to wait, Cassie, and some be and fast will be a day. And ma, okay. and you bonny to me, and a mara. And he says, yeah, you know, and send the passion we so we know what free bonim a papa. Okay. And near maybe a say nipa. So, and he may select gun of war, and we are seeing in our say, since you know, baby a cockadoo, oh, young one into only we are saying. Some coronavirus, pandemic yabe, and yako. Oh, there's any person thing, any of bonity. And then you go past my Yanaba. What can in Revelation chapter 6,
verse 7 and 8 also be soma mo bi abe wiase abe kunkum nipa okay ene mo ano ene mo ye dwuma mo a o ka no nya se ejata sisire ne nsebo ne nkraman ne ade ne be kunkum no na mmom emo bi beba emo ye hu om meboa se wiase asesa okay akote bia foforo ma obi adwene ho nti ase etu ntumi nkum mo ano bomb ntumi nkum mo ano na huhuru no okukum eni eduron so so boni hwe ene mema ne mere mada e ma ne mada meboa edwamamo ekoso papa obebi wo hono ma ne mprafo ensia nson miansa eni business ahoye ene ho mema nso ho no mu omo pim sisi ya gen oh enti amagone no donso aburu kire nyina sa sisi suro bie ni obio enti nyankopon bu ofu nipa ene waso yare edi obeku yeso sisi wa stop school nyina asoro nyina nkoso ayi social distance ene ne yesi yenye what you say oh enti enyima bia bebi ase a nya nipa ye a won pe wose se de ye no wa mre so no sa na be ye onipa ba ne nem se de ye so dom no gomoria no sa na be ye odidi wonome ogbo odwoman wo ware wo yese wo hunu no mani amma so akosi se onhie to be fa dum ana se eja be hye wo enti sa na be ye onipa ba ne nem enti wo de we man warning okay ti nipa hwe yi enti de kere Japan ni obofo ye no me na me sere omo onkom ntwa so na mamra no enya dwuma jo abusiafo we ene eye apostle adjuman prempene nsema wode atu edwa fe reverend wobofo ne Kennedy wo motuma mentu aye obofo video aba viral just obi aka ho asema eye ma Kennedy aba be soso no hu ne se Kennedy ebeja eye akasa na ama emra ene eye de wahunu no wa mamra ene ne dia enumum ebetimi aboa ebusuafo ha ene di dwumadie no ebesie subscribe na share for mu adofo no all the social media platform na ebiem nso like your videos no na wo hia so fo nso so ayede ne numbers ebegu app no so na se bibia ni eche wadwa watimi afre no ebusuafo media ene ekua sikapada so na yebesane hia